Ministériu Edukasaun la iha osan atu selu profesór reformadu sira ne'ebé mak daudaun ne'e sei okupa hela kargu xefia. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hatete, relasiona ho koordenadór eskola no diretór eskola balu ne'ebé mak reforma ona, maibé daudaun ne'e sei okupa hela kargu xefia, maka Ministériu Edukasaun submete ona lista ba Komisaun Funsaun Públika hodi substitui dirijente eskola sira ne'ebé mak reforma ona. Governante ne'e mós informa katak profesór reformadu balu ne'ebé daudaun ne'e asume hela kargu sei la hetan saláriu, maske sira sei hala'o hela servisu iha eskola. Servisu agora mós, Ministériu Edukasaun la iha ona alokasaun de saláriu, maibé hahú husi Janeiru, sira sei simu osan reforma nian husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Sin, tanba la iha, seidauk iha arranju ida entre Ministériu Edukasaun ho privadu sira ne'ebé, ka profesór sira ne'ebé mak reforma ona, kona-ba será que sira atu kontinua hanorin ka lae. Sin, tanba de facto, katak Komisaun Funsaun Públika hasai tiha ona notifikasaun ba ema hotu-hotu, i lista ne'e sai ona iha Jornál da Repúblika, katak profesores sira-ne'e, sira reforma ona. Nafatin katak to'o agora Ministériu Edukasaun seidauk iha arranjus ruma ho profesores sira ne'ebé mak reforma. Sin, agora iha prosesu hela, i Ministériu Edukasaun haruka ona ba Komisaun Funsaun Públika, i ita hein katak iha tempu badak iha ona substituisaun ba sira-nia pozisaun. Diretór Ensinu Báziku Sentrál Bidau, Akedi Ruhun, preokupa ho polítika reforma obrigatória ne'e, tanba daudaun ne'e nia seidauk reforma, maibé nia saláriu la tama ona. Bazeia despaxu ema sira ne'ebé reforma ne'e despaxu iha tiha ona. Mas ba ha'u, ha'u na'in rasik seidauk simu despaxu. I ha'u rasik to'o ba iha Funsaun Públika, Funsaun Públika mós la tiu, labele rona boatus, tanba Funsaun Públika mós sei haruka despaxu ne'e ba para sé mak direitu atu reforma ona i sé mak atu kontinua. Saláriu vensimentu tenke kontinua, mas iha Janeiru ne'e ha'u-nia saláriu la tama, maibé ha'u haree Fevereiru, se Fevereiru maka la tama ona, berarti Funsaun Públika ho Rekursu Umanu bosok ha'u. Lae, hanesan ami be a partir de 2000 mai to'o 2025 ne'e la hetan hotu. La'ós ha'u mesak. Iha ne'e ema be hanesan funsionáriu be iha ami-nia angkatan iha ami-nia ikus-ikus sira, sira hetan hotu. Ami ida be 2000 ne'e maka to'o agora ami-nia saláriu ne'e dehan seidauk tama. Profesór sira ne'ebé mak reforma ona hamutuk 1000 resin, maioria husi ensinu báziku no balu okupa hela kargu xefia. Ekipa kobertura, GMN.